Como que ya lo habían movido, pero bueno, ya lo ajustamos. Es el platino de arriba. ¿Sale, sale? El armadorcito ya lo doblamos un poquito aquí. Y este también está haciendo falso. Lo doblamos un poquito aquí. Aquí. Entonces está haciendo falso esto. Y esto. Le hicimos lijita. Le hicimos lija. Vamos a ver cómo queda.